Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah Majelis rahimahullah. Melanjutkan taklim Azkarun Nawawi minggu kemarin, masih dalam pembahasan bab sifatul iqamah, kalimat-kalimat azan, kalimat-kalimat iqamah. Mudah-mudahan dalam bertaklim kita diberikan futuh oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu tahui kemudian merasakan daripada manfaat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jamaah majelis rahimahullah, perlu kita ketahui bersama bahwa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita pada dasarnya hanya dengan satu tugas, satu kewajiban mutlak tanpa terkecuali adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia tidak ada tugas selain daripada untuk beribadah Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal beribadah kemarin sudah dijelaskan panjang lebar dalam pembukaan kitab Azkarun Nawawi. Ibadah banyak jenisnya, dan nanti salah satu ibadah yang paling pertama ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil mizan adalah salat kita. Dan kenapa salat itu menjadi awal daripada pembuka timbangan semua amal ibadah kita? Karena salat adalah kunci segala sesuatu ya kita. Di salat kita diajarkan berpuasa, kita diajarkan, diwajibkan untuk berzikir, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hubungannya adalah ketika dalam sholat kita dituntut untuk tu'maninah, tenang jiwa raga kita. Berarti di dalamnya kita dituntut untuk mengetahui intisari daripada apa yang kita. Maka dari itu perlu kami sampaikan di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan kita diberikan butuh oleh Allah dalam berzikir, khususnya kita ketika membaca zikir baik itu rotib, sholawat atau lain, kita upayakan semaksimal mungkin agar bukan hanya lisan kita, bukan lisan kita ucap, tetapi kita berupaya mengetahui inti daripada bacaan. Dan langkah yang kedua kita agar bisa mengetahui adalah dengan berta'allum. Seperti ini taklim. Kalau kita tidak mau alim dan berta'allum, kita tidak mau belajar, kita akan jauh dari tingkatan itu. Kita akan jauh daripada tingkatan zikir. Kemarin kita sudah jelaskan, alhamdulillah kemarin di kitab Al-Qirtos itu dijelaskan. Ini kebetulan sedang bertadarus, itu membaca salah satu dari antaranya adalah tingkatan berzikir. Zikir itu ada tingkatannya masing-masing, makomnya masing. Bahkan zikir itu dibagi banyak hal, ada zikir ada zikir jahar, itu kita harus tahu. Jadi bukan hanya datang ke majelis berzikir, membaca la ilaha illallah, membaca sholawat, membaca tasbih, baca takbir, tahmid. Misalnya di jamaah-jamaah istighosa, di majelis taklim zikir, kita hanya mengucap tok, bukan suatu yang sia-sia, bukan, tetapi kita akan hanya berada di level paling bawah. Jadi ada level jahil, ada 4 tingkatan. Tingkatan jahil, ilm, mengetahui, terus makrifat, dan nanti musyahadah, itu makom terakhir. Yaitu apa? Yaitu makom pertama adalah kita masih bodoh, kita dalam kebodohan. Apa yang kita yang penting mangkat maring majelis. Wong mangkat majelis baik kan motivasinya macam-macam. Ana sing ora kepenak karo kancane, ana sing ora kepenak karo kula misale, ya kan? Oh, sing pulang utawa ora kepenak karo ning omah mamane ibune Pak enggak nyami misalnya, atau duber-duber Pak RT, bisa jadi, ya kan? Tetapi setelah kita masuk dalam suatu majelis, kita harus niatkan satu niat murni bahwa kita itu mau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis sebodoh-bodohne ya Mas Rendi,
awam saja atau yang lain, kita anggap bahwa diri kita itu belum bisa apa. Anggap saja kita belum tahu apa yang kita masih level. Sing penting istiqomah. Ya kan, batu li zamanin, waktu sing suwe kita harus istiqomah terus. Ya wong akeh ya tetap semangat, wong sendirian pun kita semangat. Karena nanti di kitab Adhkar banyak dijelaskan. Kenapa saya pilih kitab Adhkarun Nawawi? Karena biar kita itu nanti tertata dalam berzikir, bersolat, beramali apapun. Karena di dalam kitab Adhkarun Nawawi ini bukan hanya kitab zikir tok, tapi menerangkan bagaimana ya berzikir. Gitu ya. Jadi kita biar bisa nanti kita ilmu. Setelah mengetahui ilmunya, kita mengetahui makna lebih dalam, rasane mangke makom syahadah atau makom dari kita mengetahui bagaimana kita zikir hanya mengucap Allah terus kalimat dari zatullah subhanahu wa ta'ala. Jamaah majelis rahimahullah, melanjutkan hubungannya dengan yang tadi kami sampaikan adalah ini masih dibawakan iqomah. Kan iqomah kemarin sudah dibuka bahwa tidak ada ucapan yang lebih baik kecuali daripada ucapan azan. Ya kan, azan diiringi dengan iqomah. Ini kaifiahnya, melanjutkan kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Faslun. La yushra'ul azan illa lis-shalawatil khamsi. La yushra'u ora dipun syariataken, tidak disyariatkan opal azanu azan illa lis-shalawatil khamsi, kejaba kanggo salat 5. As-subhu yaiku salat subuh, wa zuhru lan zuhur, wal asru lan asar, wal maghribu lan maghrib, wal isya lan isya. Jadi azan dan iqomah, azan lah dalam hal ini itu hanya disyariatkan khusus untuk sholat rawatib, sholat 5 waktu. Jamaah majelis Allah, dalam ilmu nahwu tadi sampean kita melihat dalam kalimat la yushra'ul azan illa lis-shalawatil khamsi. Ini terkib nahwune sama dengan la ilaha illallah. Cara runtutan kalimat yakul kalami. Jadi ana huruf la jenenge lam, la linafil jinsi sing maknanya tidak ada sama sekali. Kemudian diiringi dengan kalimat illa yaitu istisna. Cara ning nahwune ketika ada la nafi kok diikuti dengan illa, maka itu berfaedah penetapan, ditaukid, menetapkan sesuatu hal. Ning kene tidak sama sekali disyariatkan azan kecuali, nah ini kecualinya, kecuali di sholat 5 waktu. La ilaha illallah, la ilaha, tidak ada Tuhan sama sekali yang hak disembah illallah kecuali Allah. Karena apa? Di situ ada khobar yang dibuang, ada kalimat yang dibuang. Cara ngaji kitab la ilaha haqqun illallah, tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Ini jadi sampean harus pengen ngerti. Makanya aja dadi wong sing puas dengan 1, 2, 3 ilmu. Karena ilmu itu ibaratnya ilmu Allah itu ibaratnya lautan itu nembet setitik tinta yang tercelup di dalam lautan, belum apa-apa. Ilmu yang ada di dunia itu belum apa-apanya daripada subhanahu wa ta'ala. Makanya aja bangga dengan satu semampu dengan ilmu ini, terus kita tidak mau belajar ta'allum, bermujalasah, enggak, nah aku mampu, enggak bisa ya. Wasawaun fihal hadiratu wal faitatu, wasawaun lan iku padha bae fiha ing dalem shalawatul khamsi apa al hadiratu wong kang salat kang hadir, wal faitatu lan salat kang faitah. Artinya apa? Juga tidak disyariatkan azan kecuali ning salat 5 waktu. Demikian pula tidak disyariatkan
ketika sholat itu sholat hadirah gue berarti sholat tepat waktu, wal faitatu berarti sholat yang melewati batas waktu, berarti sholat qadha. Itu sama. Ya. Wasawaun nan iku podo sapa musolli iku al hadiru wong kang hadir wal musafiru lan wong musafir. Walaupun sampai nang omah utawa dalam perjalanan hukumnya sama. Angger sholat 5 waktu disunahkan azan. Itu maksudnya. Wasawaun lan iku podo man utawi wong iku sholat sapa man wahda wale suwijine man au fi jamaatin berjamaah. Baik sholat dewekan utawa sholat berjamaah tetap disyariatkan azan. Khususnya sholat 5 waktu. Subuh, zuhur, asar, isya, maghrib. Ya. Wa idza adzana lan ari kalane azan sapa wahidun wong siji kafa mongko cukup sapa anil bakina saking wong kang keri. Dadi azan kowe cukup de azani dening wong siji. Aja katene ning musala ana wong 10 adzan kabeh. Ya, di sini walaupun disunnahkan tapi nih kene kifayah, orang katanya kabeh wong adzan kabeh. Tidak. Itu ya. Jadi untuk 5 waktu kita disyariatkan azan, tapi hukumnya bukan wajib. Maksudnya apa? Lamun sampean sembahyang dhewe kan ning omah ora adzan ya ora batal salat, tetap sah. Misalnya ning musala sembahyang zuhur ora adzan dingin tetap sah. Cuma ning kono meninggalkan keafdolan. Kemarin sudah dijelaskan. Angger lak nganggo kaul sing kenceng, sing radikal gampangane, ya berarti ora adzan berarti dipateni bae diperangi wong sekampung ya. Tapi kita pakai hukum yang sunnah. Wa iza qadala narikalane ngodoni sapa sasu fawaita ing pira-pira salat kang pot, sampean ngodoni salat zuhur karo asar. Turu awit esok, ya awit esok bar subuh turu kelewat zuhur kelewat asar. Kejahatan misalnya ya kan, sholat asar kalau zuhur dikodo bareng terus adzane pime fi waktin wahidin ing dalam waktu siji sampean ngodoni kan berarti waktu asar ya kan, karena sampean meninggalkan sholat zuhur dan asar. Ini maksudnya anggar ada 2 sholat yang dikodo bersamaan. Adzana mongko adzan sapa sasu lil ula kanggo sholat kang pertama wahdaha hale suwijine sholat. Jadi sampean adzan dingin terus nembe sholat zuhur. Setelah sholat zuhur sampean cenderungnya sholat zuhur sampean komat. Terus sampean go sholat zuhur rampung kan kodo. Setelah rampung sampean ora adzan maning tapi komat maning komat maning nembe sholat asar. Wa aqama lan qomat sapa sasu likulli sholatin kanggone saben-saben salat ya kan. Jadi bar adzan terus qomat salat kodoan. Terus qomat maning salat asar kodoan. Ya. Lanjut wa idza jama'a bainas sholataini lan ari kalane jamak sapa sasu bainas sholataini ing dalam salat loro. Dadi sama kan dijamak zuhur karo asar. Terus azane pime azana mengko azan sapa sasu lil ula kanggone salat kang pertama wahda hale suwijine salat pada baik karo ngodoni miki. Jadi jamak karo kodo itu sama azane. Azannya itu di salat yang pertama. Salat yang kedua tidak pakai azan tapi nganggone iqomah ya. Wa qomalan qomat sapa sasu likulli wahidin kanggo saben-saben si. Wa amma ghairu sholawatil khamsi, ya miki wis babagan salat 5 waktu wis rampung ya kan, baik qadha atau yang tidak. Kemudian selain salat 5 waktu, contoh salat kusuf, salat gerhana, salat Id, bagaimana? Azan hukumnya bime. Wa amma ghairu sholawatil khamsi lan anakalane, anapun utawi hukum azan utawa syariat azan seliyane salat 5 waktu iku fala yu'adzana mongko ora dipun azani lisain opo lisain kanggo suwi-wiji minha saking ghair sholawatil khamsi bila khilafin kelawan tanpa sulayan. Jadi ulama sepakat bahwa selain sholat 5 waktu tidak disyariatkan azan. Sama iku podo minha saking ghair sholawatil khamsi opo ma barang yustahabu kang den ayu ola ento dipun ucapake inda iradati sholatiha ing dalem ari kalane ngarepaken salat
iki salate sahsu fi jamaatin ing dalem jamaah. Maksudnya apa? Demikian pula tidak disyariatkan azan selain sholat 5 waktu. Walaupun sampean sholatnya berjamaah. Sholat sunnah misalnya berjamaah. Contoh. Apa as-sholatu sholat jamaatan hale jamaah. Mislal idi kaidene sholat id. Wal kusubilan sholat kusub. Sholat kusub karo khusub ke beda. Angger kusub itu berarti gerhana, al kusubu al khusubu. Sampeyan nitenine angger kusub berarti gerhana matahari. Angger sholatul khusubi berarti gerhana bulan. Sampeyan dipelajari bae nganggo tajwid. Babakan al ta'rif. Bacaan al ta'rif kok sampeyan ketemu bisa bedakan sholat matahari dan sholat gerhana rembulan, al-kusub wal qamar. Wal istisqa ulan salat istisqa tetap tidak disyariatkan azan walaupun lakonine berjamaah bareng-bareng ning masjid atau ning musola atau ning lapang. Wa min halan iku saking ghair ma utawi barang la yustahabu kang ora dipun sunahaken dalika kagunge mengkono-mengkono salat jamaah fiha ing dalem ma. Kasunani sholawati kaidene sunahe sholawat sholat 5 waktu sunahe sholat berarti apa jenenge sholatun nawafil sholat sunnah sing barengi sholat wajib kayak qobliyah berarti zuhur juga kita tidak disunahkan tidak disyariatkan untuk azan. Masa setiap sholat adzan itu primen ya kan. Wan nawafilu lan sholat sunnah al mutlaqatu kang mutlak sholat sunnah mutlak tidak ada takyin apapun berarti usolli sunnatan rakaataini lillahi taala utu salat duha utu salat apa qobliyah utu ba'diyah utu witir utu dan liyane kuwi jenenge salat sunnah mutlak. Wa min halaniku setengah saking sunnah an-nawafil ma utawi barang uktuli pakang pusulayan fi ing dalem ma ka salati tarawih kaidene salat tarawih juga tidak disunahkan azan wal janazati lan salat jenazah juga wal asawu taika kaul kang aso iku ana usatamane sasu iku yakti nekani sapa sasu bihi kelawan salat jamaah fit tarawih dalam tarawih dunal janazati seliyane utawa wudu salat janazah sama tidak disyariatkan azan. Paslun wala tasikulan warsa upal iqamatu qomat illa fil waqti kejaba ing dalam waktu wa inda iradati dukhuli lan ing dalam nalikane ngarepaken mlebu fis sholati ing dalam salat. Dia perlu diketahui tukang azan. Azan itu tidak sah kecuali sudah masuk waktu azan, waktu salat. Angger urung waktu salat itu tidak diperkenankan azan. Wala yasihulan orsah upal azanu azan tidak sah artinya tidak sah berarti wong azan kan bukan termasuk syarat saya sholat ya tapi azannya itu tidak masuk dalam kategori sunnah illa ba'da dukhuli waktu sholati kejaba sause mlebu waktu sholat angger hurung mlebu waktu sholat tidak boleh azan dulu bukan ana wong orang ngertine wis mlebu waktu sholat terus wonge sholat sampean salah karena ana wong sholat sebelum waktu sholat tetapi illa subha kejaba waktu subuh angger waktu subuh fa innahu mongko satemene kelakuan iku ya juzu wenang oleh apa al azanu azan laha kedue salat subuh angger salat subuh oleh diadani qabla dukhulil waqti ing dalam sendurunge mlebu waktu subuh tetapi ya ana kaifiyahe ora jangsi gelem waktu lipalan waktalapalan pesulayan utawa dipun pesulayaken apa fil waqti ing dalam waktune alladzi yajuzu kang dipun menangake apa adzan fihi ing dalam waktu ana ketentuane oleh adzan sendurunge subuh tapi ana ketentuane. Wal asohu utawi keterangan kang lebih asoh sing paling
ditetapkan iku anau setemene azan itu diperbolehkan iku yajuzu wenang oleh ba'da nisfil laili ing dalam sawise setengah malam. Jadi mulai jam 12 munggah sampean wis oleh adzan sendurunge subuh. Kok praktek ya adzan sendurunge subuh sampean jam 12 bengi adzan kok diparani wong maring masjid kabeh ya. Wakila lan dipun ngendikaken indas sahri ing dalam nalikane waktu sahur. Ora katene sepertiga malam utawa separuh malam jam 12 lewat sampean adzan kok dadi fitnah ya kan. Duh ki si en lagi nang apaanen lo kan ya wene adzan. Jangan seperti itu. Wakila lan dipun ngendikaken dening ulama fi jami'il laili ing dalem sekabehane wengi barisa dan maning ya kena. Kuwi sebagiane ulama. Ana sing ngolihi separuh malam, ana sing ngolihi sewengi-wengi adzan kena sedurunge subuh. Walaisalan ora ana apa kil ing ora niku bisain kelawan suwiji-wiji tapi kil niki ora begitu tenar lah intine. Wakila lan dipun ngendikaken ba'da sulusayil laili ing dalam sewise sepertiga malam. Wal muhtar utawi kang terpilih, kaul yang paling terpilih, yang paling asok iku al awalu yang pertama. Jadi kaul utawa pendapat ulama yang paling didadekaken pegangan itu sepertiga malam sudah boleh. Khusus ning waktu subuh itu boleh adzan sebelum waktu subuh. Selain sholat subuh tidak boleh. Damah majlis rahimahullah paslon batuqimul mar'at wal khunsa al muskil. Batuqimulan iqamah sapa al mar'atu wong wadon wal khunsa lan wong wandu al muskilu kang muskil. Wong wadon kena qomat. Wala yu'adzanani lan ora kena adzan sapa wong loro iki wong wadon utawa wong wandu. Tianahuma krono setemene khunsalan mar'ah iku manhiyaani dipun cegah lorone anrob isauti saking ngangkat suara. Karena suara perempuan adalah aurat, maka wong wadon tidak boleh azan tapi anggar qomat oleh. Karena apa? Karena qomat ketentuannya harus lebih rendah suarane daripada suara adzan. Anggar adzan suarane lantang, anggar qomat suarane. Muhammad rahimahullah itu taklim walaupun segede tak buka sengaja nganggo pembuka yang berbeda kayak mau. Berarti kita dilatih untuk apa? Dalam berzikir, bermujalasah, beristighfar, latihan merasakan aja mung lisane tok tapi mulai menata hati dan batin, mulai merasakan dari misalnya sampean bar maghrib rutinan maca rotib misalnya ya ajikur diwaca tok latihan ngrasakaken bismillahirrahmanirrahim dirasakaken rasane bismillah maca sekabehane sampean mulai dirasa piye carane nggiti ilmune anggere genur ngerti belajar terus sampean kok insyaallah ngerti suwe-suwe tapi syaratnya istiqomah belajare istiqomah latihan zikir mendekat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.